Mais en réponse à ça, j'ai 4 vérités que je voudrais qu'on retienne. La première vérité, les Banyamulenge et les Tutsis du Nord Kivu, de Rutshuru, de Masisi et autres localités sont des Congolais d'origine et authentiques, selon l'histoire et la loi. Ils ne sont ni demandeurs, ni bénéficiaires d'une certaine nationalité qu'on leur octroie ou leur octroyait par la bienveillance, par la tolérance, ou même par pitié d'une certaine autorité. Nos ancêtres étaient installés sur nos terres avant que le Congo ne soit, avant que le Congo n'existe, avant le partage de l'Afrique, avant l'arrivée de l'homme blanc. Il y en a qui ont bougé, comme tous les mouvements migratoires, mais il y en a qui n'ont pas bougé. On a juste tracé les lignes derrière leur maison. On fait quoi? Minyati Faustin, Minyati Kadhafi, Minyati Mereweneza, Minyati Nyanone. Rutekereza Jacques, Rutekereza Mushambaro, Rutekereza Igiraneza, Rutekereza Nyamasoso, Rutekereza Ndatabaye, Rutekereza Nyazahabu, Rutekereza Nyamuryango, Gasosi Eraste, Gasosi Perusi, Gasosi Nyahumure, Gasosi Bahoza, Gasosi Debora, Nyamusore Karaha, Nyamusore Debora, Nyamusore Ntarutwa, Nyamusore Kayonga, Nyamusore Ngezayo, Nyamusore Bebe, Rukamirwa Oze, Rukamirwa Marisiana, Rukamirwa Bisetsa, Rukamirwa Hayizuru, Rukamirwa Hayizuru. Aba baraba abana babuzukuru, umwuzukuru ku mukobwa n'umwuzukuru ku muhungu. Gatoni Mugotwa, Gatoni Nyabyiza, Gatoni Debora, Gatoni Aime, Esperance, Shem Jeremy, Shoni Masigabona, Shoni Nyakazi, Shoni Musa, Shoni Amani, Kasa Nyahoza, Kasa Ziraje, Kasa Jeannette, Kasa Yvonne, Kasa Bebe, Bitati Thomas, Bitati wa Bitati, Zaroti Nyahoza, Zaroti Bebe, Nyabitanga Odia, Nyabitabo Odia, Nyabitabo Neza, Musafiri Nyamugisha, Musafiri Pasi, Gapingi Nyabihogo, Gapingi Claude, Gapingi Giselle, Musafiri Lydia, Musafiri Blaise, Mandevu Lea, Mandevu Muhorana, Butoto Cheche, Butoto Fisto, Butoto Mupenzi, Muhire Nyabyinshi, Muhire Munezero, Muhire Gashindi Uzia, Mukwiye Gashindi Uzia, Mukwiye Dando, Mukwiye Risi, Mukwiye Daniel, Gaturuturu Zera, Gaturuturu Tantine, Mugabe Nyabahiga, Mugabe Nyabirori, Mugabe Beya, Mugabe Fiyi, Rukungugu Nzabakiza Claude, Rukungugu Nyagazura, Rukungugu Felix Muhuza, Sebahire Murekatete, Sebahire Patrick, Sebahire Kadada, Muyengeza Nyarukundo, Muyengeza Rusengo, Muyengeza Musore, Maniragaba Bukuru, Maniragaba Nyayisenga, Maniragaba Ange, Ntwari Pauline, Ntwari Jeanne, Gishoma Asikof, Gishoma Nkunda, Sekabumba Niyonkuru, Biguge Rumanzi Fabien, Biguge Inosa, Biguge Didier, Runezerwa Mukarugwiza, Runezerwa Boss,
Munezerwa Biju, Muhimuzi Elias, Muhimuzi Mutoni, Muhimuzi Merewe Neza, Muvange Munezero, Muvange Edouard, Mama Muvange, Maronko Nyambo, Maronko Jean, Maronko Kagigi, Serugarukira Nabitanga, Serugarukira Nyantebuka, Runagana Manase, Runagana Katerine, Runagana Mukobwa, Gasungunu Antonia, Gasungunu David, Inyasi Ngakazi Tembas, Inyasi Manuel, Karahanyakiza, Karahanya Nezia. Hariho n'abandi bagiye hapfa umwe mu nzu. Munyakuri Mukobwa, Rugeza Murora, Ndagiro Odia, Gasore Bunana, Gahakanye Mado, Nyamubyeyi Gafita, Zuzi Nyamunezero, Ruganza Kajeyi, Muzuri Ndayishimiye, Rushaga Nyamajana, Rubabo Nyangore, Kazingo Mombo, Seruhungu Nyamatungo, Mari Sifa, Ndakanirwa Andre, Rushemuka Ngombe, Karara Ngwabi, Bizimana Kazingo, Mzungu Michel, Rusekeza Gikwerere, Nyantonesha, Nyakiringo Ruhumuriza, Binyonyo Afande, Murorunkwere Zikama, Semuhoza Tisegeti, Mugiraneza Ndasarara, Semugazanya Niyitanga, Rwibagiza Espoir, Niyonkuru Kabumba. Hariho n'izindi mpinja zibiri, rumwe barusanza rwahire ntibamenye uwo ari we, ntibamumenye uwo ari we. Urundi nabwo bafashe nyina bamubaga bamukuramo umwana bamwica. Abo ni abataramenyekanye amazina. Hariho n'ababembe banze kwitandukanya n'abanyamurenge barapfana. Hariho Abwe Lurinda, Biamoneya Delphine, Batubula Legine, Leon Aochi, Sadi Nyapamba, Bahati Nyapamba, Asukulu Bakoyowe, Mbelechi Echa, Lukele wa Lukele, No Angalisho, Evariste Sumar, Kiza Janet, Isumbelo, na Mulenge Ndalo. Twarizi Murenge ntituzabibagirwa, ibigwi byanyu ntibiskibagirane mu mitima y'abacu, ndetse n'isi yose izahora ibibuka ntizibagira akarengane mwazize. Amaraso yacu amaraso yanyu ahora ku mitima yacu, amaraso yanyu azahore ku mitima y'ababishe akomanga abibutsa icyatumye babica babaziza uko mwaremwe. Nshuti zacu ntituzabibagirwa, twarabakundaga ariko none ntituri kumwe. Turabibuka cyane, mwari inkoramutima zacu. Ibigwi zanyu bihora ku mitima yacu, muri intwari z'abanyamurenge, muri intwari z'isi, muri intwari z'ubwoko bwacu. Burundi, East Africa yose, isi yose izahore yibuka iki gihe, izahore yibuka ibyabereye mu Gatumba. Imana ihora ibaha iruko ridashira. Tuzi ko mwazize uko mwavutse, tuzi ko nta cyaha mwakoze kugira ngo mwicwe. Imbana gahinda zuzuye imitima.
bishwe batemwa batwikwa ese ubwoko bwo butagira kirengera iwe intimba n'agahinda byuzuye imitima twibutsa abacu bishwe batemwa batwikwa mbese ubu bwoko bwo butagira kirengera iwe Herodiya ati nimufate imipanga igikoresho cyose gishobora kwica iyo ni mikorobe muhimare Kongo aiwe Herodiya ati nimufate imipanga igikoresho cyose gishobora kwica iyo ni